Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бога, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа Царя нашия Бога, дойдете да се поклоним и паднем пред Самия Христос, нашия Царь и Бог. Благослави, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ты се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра, Ты градиш над водите Твоите горни чертози, правиш половците своя колесница, шестковаш върховете криле Ти, правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, водите стоят на планините, от Твоята заплаха те бягат. От гласа на Твоя гръм минават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините текат води, поят всички полски зверове, дивите осли отоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади. По тях птици си правят гнезда. Елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя занят. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея тичат всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил. Премъдро, земята е пълна с Твои произведения. Това велико и пространно море, там безброй пичуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната, о време, даваш им при денят. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, доколе съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя занят. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил, Премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свечном мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийстем и патриарсе Болгарстем, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивем православнем болгарстем народе и о христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О пособити и покорити поднозе их всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, во изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блажен муж, глас осмий. Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых, и на пути грешных не ста, и на седалище губителей не седе. Аллилуйя. Но в законе Господнем воля Его, и в законе Его учится день и нощь. Аллилуйя. И будет яко древо насажденное при исходящих вод, еже плод свой даст во время свое, и и вся велика аще творит, и успеет Аллилуйя. Не тако нечестивии, не тако, но яко прах, егоже возметает ветер от лица земли. Аллилуйя. Сего ради не воскреснут нечестивии на суд, ниже грешницы в совет праведных. Аллилуйя. Яко вест Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Упование наше, Господи, слава Тебе. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию Пресвятая со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. На Тебе, Господи. Яко Твоя держава и Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах глас первый. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми глас моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертвами тщетняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устах моих. Не поклони сердце мое в словеса лукавствия, ни в чревах ти вины о гресе. Человеки, делающи ми беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя. Елейже грешняго да не намастит главы моея, яко эще и молитва моя о благоволениих их. Пожертвы быша при камени суды, услышатся глаголи мои, яко возмогоша. Яко тоща земли проседеся на земли, расточишася кости при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазна делающим беззаконие. Паду во мрежу свою грешницы, едине сама дондеже приду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути всем понеможех, ждах, скрышася дне. Смотрях одесную и возглядах, и не позная мене. Погибе бегство от мене, и не взыскает душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, част моя еси на земли живых. Вон ми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Вечерния наша молитвы приими, святый Господи, и подаждь нам оставление грехов, яко един еси явлеши в мире воскресение. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Победителю Ты еси, и обымите Го, и дадите славу вне воскресшему из мертвых, яко Той есть Бог наш, избавляй нас от беззаконий наших. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Приидите, людие, воспоим и поклонимся Христу, славяще Его из мертвых воскресение, яко Той есть Бог наш, от прелести вражия мир избавляй. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего, веселитеся, небеса, возтрубите, основания земли, возопите, горы, веселие, се бо Еммануил грехи наша на кресте пригвозди и живот даяй, смерть умертви, Адама воскресивый, яко Человеколюбец. Аще беззакония найдеши, Господи, Господи, кто устоит? Яко у Тебе очищение есть. Плотию волею распеншагося нас ради, пострадавша и погребена, и воскресша из мертвых, воспоим глаголюще: утвердитися, Церковь Твою, Христе, и умири жизнь нашу, яко благ и человеколюбец. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе, душа моя, в Слово Твое упова, душа моя, на Господа. Живоприемному Твоему гробу предстояще недостойни, славословие приносим неизреченному Твоему благоутробию, Христе Боже наш, яко крест и смерть приял еси безгрешне, да мирови даруеши воскресение, яко Человеколюбец. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израил на Господа. Тебе убо возбраняше честных взирания скверен, прежде привлечет Твое сквернение, Твое же чувство и Твоя богомудрая содеяний совесть к лучшим Тебе обращение содеяша. На икону бо воззревши, благословенная Богоотроковицы, всей покаявшихся прегрешений своих, всехвальная Марие, египетска прежних во дерзновении честному древу поклонилася еси. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Местом поклонившися радостно святым, добродетели непутное спасительнейшее оттуду прияла еси, и зело потекла еси доброе шествие, и строю прешедши Иорданскую, во жилище Предтечево усердно вселилася еси, и страстей свирепство жительством омрачила еси, истончавающи в дерзновение приснопамятная Мати Марие Египетска, плотская свойства. Хвалите Господа вси языцы, похвалите Его вси люди. В пустыню вселившися Твоих страстей образы от души отъяла еси, боговиднейшее изображение в души написавши, добродетелей виды и толико просияла еси, яко и водами легко преходити. Блаженная Марие Египетская, и от земли взиматися к Твоих богомолених, и ниде в дерзновении. Всеславная Марие, Христом предстоящи, молися о душах наших. Яко утвердись милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Тебе яко возбраняше честных взирания скверн, прежде привлеченного осквернение, Твое же чувство и Твоя богомудрая содеянных совесть, клочим Тебе обращение содеяша на икону обозревши. Воззревши, благословенная Богоотроковице, всех покаявшихся прегрешений своих, всехвальная прежних в дерзновении честному древу поклонилася еси. Слава, глас четвертый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О чудотворе Христе, креста Твоего сила, яко и яже прежде блудницам постническим подвигом подвизася, отнюдь же немощно отвергши, доблественно сопротивостани дьявола, темже и почесть победы носящи, молися о душах наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всемирную славу человек прозябшую и Владыку рочую, небесную дверь воспоим Марию Деву, безплотных и певцах и верных одобрение. Сия бо явися небу и храм Божий. Я преграждение вражды разрушивший, мир верей в Царствие отверзе. Сего бо имущте веры утверждение, поборника имами, издея рождшагося Господа. Дерзайте убо, дерзайте, люди Божии, ибо Той победит враги, яко всесилен. Премудрость, прости. Свете тихий, святыне славы, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, бывше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена терпети гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Вечерний прокимен. Господь воцарися, в плен путы облечеся. Ибо утверди вселенную, облечеся Господь силой, препоясася, Господь воцарися, в плен путы облечеся, ибо утверди вселенную, яже не подвижится, Господь воцарися, в плен путы облечеся. Дому Твоему подобает святыня, Господи, долготы дни. Господь воцарися, в плен путы облечеся. Рцем всех рцей, души всех помышлений наших рцем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Днеще молимся о благочестивем и православнем българскем народе, христолюбивем его воинстве, державе, победе, пребывании, мире, здравии, спасении. И Господу Богу нашему наипаче поспешити и пособити Ему во всякей покорении и полноте всякого врага и супостата. Днеще молимся о святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийскем и патриарсе Болгарскем, о братиих наших священницех, священномонасех, священнодиаконех и монасех, и всем во Христе братстве нашем. Днеще молимся о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиих, зде благочестно лежащих, и повсюду православных. Днеще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всех благочестивых православных христиан, живущих во граде сем, Настоятелей, братий, святаго храма сего, ще молимся о уподобившихся и добродеющих о святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповахме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Ти не изоставяй. На Тебе подобава хвала, Тебе подобава пение, Тебе слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Исполним вечерную молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончини живота нашего, безболезненны, непостидны, мирны и добраго ответа на страшнем судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Глави наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Страстию Твоею, Христе, от страстей свободихомся, и воскресением Твоим из тления избавихомся, Господи, слава Тебе. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Да радуется тварь, небеса да веселятся, руками да восплещут, языцы с веселием. Христос бо Спас наш, на кресте пригвоздих грехи наша, и смерть умертвив, живот нам дарова, падшаго Адама всероднаго воскресивый, яко Человеколюбец. И бо утверди вселенную, яже не подвижится. Царств небесе и земли не постигнет. стяжиме, волею распяся еси за человеколюбие, егоже ад сред доле огорчися, и праведных души приемше возрадовашася. Адамже видев Тя Зиждителя, преисподних воскресе, очудесе, како смерти вкуси всех жизнь, но якоже восхоте мир просветити, зовущи и глаголющи: воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Дому Твоему подобает, святый Господи, многото дней. Жени мироносицы, мира носяще, со чтанием и рыданием гроба Твоего достигоша, и необрече пречистаго тела Твоего, от ангела же уведевше новое и преславное чудо апостолом глаголаху: воскресе Господь, подая миролюбивелию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Душевная злобления и страсти плотския мечем воздержания посекла еси помысла прегрешения молчанием облучения подавила еси и строями следства их пустыню всю напоила еси. Я струи, струя слезами и прозябла еси нам покаяния плоды. Тем же Твой память преподобная празднуем и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О чудесе новах во всех древних чудес, кто позна Матерь без мужа рождшую и на руку носящую всю тварь содержащаго, Божие изволение рождшеся, егоже яко младенца, Пречистая, Твоима рукама носившая, и Матерь дерзновение к нему имущая, не престай молящи и чтущих Тя, ущедрити и спасти души наша. Сега отпускаш твоя раб, Владико, според добрата си милост. Защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израил. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Камени запечатан от Иудей и войнов стригущих, пречистое Тело Твое, воскресал еси тридневный, Спасе, даруяй миру и жизнь. Сего ради сыны небесныя вопияху Ти, Жизнодавче: слава воскресению Твоему, Христе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приимши во крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вечней, безсмертней. Темже и со ангели срадуются, преподобная Марие египетска, дух Твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы и распятие претерпев, Благий, испровергни смертию смерть и воскресение явлей, яко Бог, не презрия же создал еси рукою Твоею, яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаяния. Премудрость. Благослови. Сим благословен Христос Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, благочестивия и здрави българския народ, светата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами всепречистыя, пренепорочныя, святыя Матери святых славных всехвальных апостол, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных славяноболгарских просветителей Мефодия и Кирилла, святаго благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Климента, архиепископа Охридскаго чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна Пустынножителя, Рилскаго чудотворца, преподобныя нашея матери Петки, Параскевы, святых и праведных Богоотец Иоакима и преподобныя матери нашея Марии Египтянина, яже память совершаем, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй.